Helo, pnawn da. Croeso i'r sesiwn fyw. Enw fi di Mr Aled Jones. Dwi wedi gwneud 3 sesiwn yn barod. A be fyddai wneud heno ydy, yn y sesiwn hon chi, yn fras, fyddai'n mynd dros y 3 sesiwn dwi'n gwneud yn flaenorol. Ond hefyd, fyddai rhoi chydig mwy o ffocws ar paratoi ar gyfer yr arholiad, yr adnoddau sydd ar gael i chi. A fyddai yn mynd oddi ar y sgrif chydig bach i jyst i ddangos i chi gwefannau llefydd channel YouTube ac yn y blaen sydd o fydd fel adnoddau a cwestiynau arholiad, gwefan cybac ac yn y blaen. Felly, cofiwch ofyn cwestiwn ar y chat os ydych chi isio, a ni weld beth sydd bydd roed ar y diwedd. Felly, a'n sydd ati, a sesiwn 1 oedd hyfforddiant, a y 5 peth ydyn ni'n gorfod mynd drosto efo hyfforddiant ydy beth yw hyfforddiant, y pwysigrwydd, y problemau, a wedyn y 2 ffocws ydy, a hein ydy'r cwestiynau arholiad estynedig i bob pwrpas, sef hyfforddiant yn y gwaith ac hyfforddiant i ffwrdd o'r gwaith. So, efallai bod chi'n gweld yn eich lyfrau bod chi'n lot o waith dosbarth ac yn y blaen, ond yn fras iawn, dyma 'di'r 5 testyn sydd o fewn hyfforddiant. Felly beth yw diffiniad hyfforddiant? Sa'n mynd diffiniad pendant, ond syml iawn, pan mae rhywun, pan mae gweithiwr yn dysgu sgil newydd, neu'n gwella sgil presennol. Rhoi esiampl i chi, dwi wedi cael hyfforddiant ar sut i ddefnyddio y feddalwedd yma i roi hwn i chi. O'n i'n gwybod sut mae defnyddio cyfriadur a gliniadur ac yn y blaen, ond dwi wedi cael hyfforddiant ar y system hon. Felly, diffiniad hyfforddiant ydy sgil newydd, neu gwella, neu diweddaru sgil sgynnach chi'n barod. Rwan, mae hyfforddiant fel arfer yn cael ei gynnig gan y cyflogwr. A felly, mae hwnna'n symud ar ei mlaen i'r pwynt nesaf, pwysigrwydd hyfforddiant. So mae yna slides i gyd ar hwn yn sesiwn 1. Felly pwysigrwydd hyfforddiant i fusnes yn fras dwi'n gwneud hwn. Sicrhau bod y gweithwyr yn gallu gwneud y gwaith i safon gwell, safon uwch. Lleihau camgymeriadau. Lleihau damweiniau. Sicrhau bod y gweithwyr yn gallu gwneud y gwaith yn ddiogel ac yn saff, heb dorri'r peiriant, enghraifft. Felly mae'n bwysig, ac hefyd, be arall, y prif beth efallai ydy gwella'r ansawdd, achos be bynnag y diwedd dydd, os ydy cwmni yn cynhyrchu rhywbeth, mae'r hyfforddiant sy'n cael ei roi i'r nwydd yna yn mynd i ddod allan yn ansawdd y nwydd. So, os ydy'r gweithiwr sydd yn creu esgidiau, neu car, neu ddodrefn wedi cael hyfforddiant, wel fydd yr ansawdd mae'r cwsmer yn dderbyn y well, neu efallai rhywun sy'n gweithio mewn gwasanaeth cwsmer, os ydyn nhw'n cael hyfforddiant ar sut i ddelio efo pobl, mae'r profiad mae'r cwsmer yn dderbyn yn well oherwydd mae'r gweithwyr wedi cael hyfforddiant. Felly, diogel, defnyddio'r offer yn gywir, ac yn y blaen, ie. Problemau hyfforddiant. Problemau hyfforddiant i fusnes ydy... O'n i'n mynd i ofyn i chi os ydy problemau hyfforddiant i fusnes. Mae'n gostus i ddechrau efo. Mae'n dibynnu pa fath o hyfforddiant, ond mae'n gallu bod yn gostus. Mae'n gallu unai gyrru rhywun i ffwrdd ar gwrs, cwrs diwrnod, cwrs 2 diwrnod, cwrs dros nos, cwrs tymor hir fel gradd neu cymhwyster qualification, mynd i coleg, mynd i brifysgol. Mae nhw'n gallu bod yn broblemus, cael rhywun dod i mewn i ddangos, mae hynny'n golygu wedyn, dydy pobl ddim yn gweithio neu i gwaith achos maen nhw mewn hyfforddiant. Diwrnod o blaen, esiampl, nes i drio ffonio swyddfa, o'n i eisiau ffonio deintydd, a nes i ffonio nhw, a dyma'r answering machine dod i fyny, a dyma fe'n dweud, da ni wedi cael rhwng 3 a 5 oherwydd hyfforddiant. Ac i ffonio ar ôl 5 o'r gloch. Felly, problemau hyfforddiant. Mae yn amlwg y prif rei ydy
dydy'r gweithwyr ddim yn gweithio, a maen nhw'n gorfod dal cael eu talu, a mae'n gostus i talu costau teithio, gwesty ac yn y blaen. Y ddau brif hyfforddiant ydy hyfforddiant yn y gwaith, on the job training. Okay? Be di hyfforddiant yn y gwaith ydy lle ydych chi'n cael eich dysgu i wneud rhywbeth yn fewnol. Yr un dwi ddefnyddio ydy sitting next to Nelly ydyn ni'n traddodiadol, lle maen nhw'n rhoi chi eistedd wrth ochr rhywun profiadol. Mantais hynny ydy, ydych chi'n cael gofyn cwestiynau, ydych chi'n gallu pigo tips i fyny ganddyn nhw, ond yr anfanteision ydy, ydych chi'n stopio person na weithiau efallai. Ac hefyd, efallai bod nhw'n rhoi rhyw arferion gwael i chi, fatha rhyw shortcuts ac yn y blaen. Hyfforddiant yn y gwaith arall ydy mentor, a fyddech chi'n cael mentoriaid yn eich gwaith, a beth ydy mentor ydy? Rhywun sydd ddim yn sbio arnoch chdi'n gweithio, ond rhywun sy'n gallu mato fo ac yn gofyn am gyngor, ella ar ddiwedd dydd, ar ddiwedd wythnos, gofyn cwestiwn, sut fysa ti'n neud hwnnw wahanol? Wyt ti wedi cael y trafferth yma o'r blaen, be nes di? Okay. Ti yn gallu cael hyfforddiant yn y gwaith, lle mae yna rhywun uwch efallai yn y gwaith, neu'r arbenigwr o fewn y gwaith, yn cael chi mewn ar ôl y gwaith i roi sesiwn i chi ar rhywbeth, beth bynnag maen nhw eisiau gwneud. Hyfforddiant i ffwrdd o'r gwaith. Yn amlwg mae hwnna yn neud. Hyfforddiant i ffwrdd o'r gwaith ydy lle maen nhw'n rhyddhau chdi i fynd ar gwrs, rhyddhau chdi i fynd i goleg. Okay. Mae hynny'n golygu bod ti ddim yn y gwaith, ond wrth fynd i gwrs proffesiynol, a dyna di'r gair pwysig allweddol o fama, wrth fynd yn broffesiynol, ti'n cael cymwyster, ella bod ti'n cael arbenigedd gwell, ac ar y diwedd, ti'n cael dan y bapur yn dweud bod ti'n gymwys, bod ti'n qualified i wneud hwn. Ond efallai sy'n neud o yn y gwaith, efallai bod nhw'n dweud ti, reit, da ni'n dysgu chi sy'n mynd hwn wan, ffwrdd â chi wneud o. Okay. A'r cwestiwn arholiad da chi'n mynd i gael yn hwn ydy, yr un estynedig ydy sôn am ryw busnes a maen nhw'n dweud, gofyn cwestiwn, yn eich barn chi, neu cynghorwch y busnes a ddylen nhw'n gwneud hyfforddiant yn y gwaith, a ydych chi'n dweud pam, ond beth i problemau, neu i ffwrdd o'r gwaith, a ydych chi'n dweud pam a problemau, a wedyn ydych chi'n dod i farn, mae hwnna'n allweddol y barn. A mae hwn yn gwestiwn 10 marc. Gwch chi gwestiwn 1 marc, yn dweud, tick box, yn dweud, mae'n 4 opsiwn, rhowch un o'r esiamplau, rhowch pa un o'r rhain yw hyfforddiant yn y gwaith, a da chi'n dewis yr un cywir. Okay. Reit, symud ymlaen. Gymhelliant, sesiwn 2. Pam bod pobl yn gweithio? Pam bod cael gweithlu? Workforce wedi gymhellu'n bwysig i busnes. Beth yw problemau gweithlu wedi digymhellu i busnes? A wedyn eto, debyg i hyfforddiant, mae'n 2 brif, un dulliau ariannol o gymhellu gweithwyr a dulliau di-ariannol o gymhellu gweithwyr. Felly, syml iawn. Okay, pan bod pobl yn gweithio? Wel, mae pobl yn gweithio yn benna i wneud arian, i gael safon byw, a hwnna ydy'r pwysig. Okay, da ni'n gweithio i gael arian i fedru cael safon byw. Mae rhai pobl yn mwynhau gwaith. Dwi'n mwynhau gwaith. Ydw i'n mwynhau gwaith yn fwy nag arian? Bosib ddim. Okay. Felly pam bod pobl yn gweithio? Syml. Pam bod gweithlu wedi gymhellu, motivated, yn bwysig y busnes? Wel, eto sesiwn 2 oedd hwn, da ni wedi mynd dros hwn, ond yn fras, maen nhw'n hapusach yn y gwaith, maen nhw'n mynd i ymdrechu mwy, maen nhw'n mynd i fod yn fwy effeithlon, efficient, maen nhw'n llai tebygol o fod yn sal, neu bod yn absennol o'r gwaith. Ond dyma sy'n bwysig ofnadwy. Os wyt ti'n hapus yn dy waith, ti'n llai tebygol o adael. Achos pan mae rhywun yn gadael, mae o'n broblem, achos mae'n swydd wag, a mae'n swydd yn gorfod cael ei llenwi. Okay? A mae llenwi swydd yn cymryd amser i hysbysebu'r swydd, da chdi neu hwn mewn uned arall. Swn i feddwl, ella bod chi'n cyfrif eto, ti'n gorfod hysbysebu, ti'n gorfod creu swydd disgrifiad person, ti wedyn yn gorfod creu rhestr fer, wedyn ti'n gorfod cyfweld a profi, a wedyn ti'n dewis, a wedyn ti'n rhoi cyfnod sefydlu induction iddyn nhw, a mae'n i gyd yn cymryd amser. Hefyd, os ti'n fod gweithlu wedi gymhellu,
Maen nhw'n gallu deud pobl eraill bod y cwmni le daw i weithio. So mae ti'n mynd i gael pobl yn trio gweithio. Gyda lot o blant yn y chweched, maen nhw i gyd yn trio gweithio yn yr archfarchnadoedd achos maen nhw yn talu'n dda a maen nhw yn rhoi discounts, gostyngiadau i ffwrdd ar fwyd. Okay. Beth yw problemau gweithlu wedi digymhellu? Mae hwn mwy neu lai yn eitha yn gyferbyn i byd dwi'n newydd sôn. Beth yw problem gweithlu? Felly, os ti wedi digymhellu, ti yn fwy tebygol o beidio troi fyny dy waith, hwyr, ti ddim yn ymdrechu, so ti ddim yn mynedd, mae'r agwedd ti'n mynd i, y ffordd ti'n mynd i siarad a gweithio efo cydweithwyr ag efo cwsmeriaid yn mynd i fod yn amlwg bod ti ddim yn hapus. Mae yna broblemau eraill efo cymhellu gweithwyr, achos mae'n costio. Okay. Bonuses ariannol, dwi'n symud ymlaen i wan, dulliau ariannol o gymhellu gweithwyr. So, dulliau ariannol o gymhellu gweithwyr yn fras, bonuses, comisiwn, so bonus ydy lle ti'n cael swm arian am gyrraedd rhyw fath o target neu rhywbeth sydd wedi cael ei gytuno amdano fo. Ti'n gallu cael comisiwn, lle ti'n cael canran o be bynnag ti wedi werthu. Ti'n gallu cael codedd cyflog. Ti'n gallu cael PRP, Performance Related Pay, sef tal yn ôl perfformiad, sy'n debyg iawn i bonus, ond ti'n gweld pêl-droedwyr yn cael lot o hwn, lle mae golgeidwad yn cael bonus am beidio gadael gols i mewn. Ar y fath o amddiffynwyr, tra fod un o'r resgell y wingers yn cael ei gwobrwyo am assists, a mae'r strikers yn cael ei gwobrwyo am sgorio. Dulliau ariannol. Dulliau ariannol hefyd, ddim yn gorfod bod yn arian, ond maen nhw werth arian. Enghraifft, mae rhai pobl yn cael ceir cwmni, company cars. Efallai bod ti'n cael, yn Llundain, efallai bod hyn yn swnio'n hyrt i chi, ond un dull ariannol gymhellu gweithwyr ydy maes parcio. Bod ti'n cael parcio am ddim. So mae parcio yn costio 20 pint y diwrnod, 5 pint ar 20 y diwrnod. Neu bod nhw'n talu y congestion charges yn mynd i fewn. Mae rhai busnesau roed gym aelodaeth i Ganolfan Hamdden. So ti'n troi bob dim yna, maen nhw'n werth arian. Okay. Dulliau di-ariannol, gallu bod mor syml a roed neu ti weithio mewn tîm. So ti'n teimlo bod ti'n rhan o dîm. Mae'n gallu cael ti dull ariannol arall ydy dwi'n mynd blank sydyn. Dull ariannol arall ydy cyfrifoldeb. So yn y cyfrifoldeb, dwi'n hapus, mae'r rheolwr i wedi gweld bod fi'n heiddi cyfrifoldeb ychwanegol. Camoliaeth, pres. Un arall ydy cylchdroi swydd. Sef maen nhw yn rhoi swyddi eraill i chdi, maen nhw'n hyfforddi chdi wneud swyddi eraill, fatha bod nhw'n gallu, fatha bod ti ddim yn diflasu, mynd yn bored. Okay. So falle sa ti'n gweithio, deud o'r syml, sa ti'n gweithio yn Tesco neu McDonald's. Fysa nhw yn dechrau chdi ffwrdd ar hyfforddiad, fysa nhw'n dechrau chdi ffwrdd yn ar y til. Wedyn, gweithio dwy ar y fanno. Wedyn, sa ti'n gweithio yn yr adran coginio. Wedyn yn yr adran glanhau. Neu yn Tesco, sa ti'n gweithio yn yr adran llysiau. Neu sa ti'n gweithio yn y stafell stoc yn y cefn. Ac so maen nhw'n un arall ydy, a hwn di'n hoff fi, mae gen ti ehangu swydd. So yn lle bod ti'n yr un swydd drosodd. Enghraifft, dy swydd di ydy dim ond gwneud rhoi olwyn ar feic. Wel, os ti'n ehangu'r swydd, ti'n cael gwneud y beic i gyd o'r diwedd, o dechrau'r diwedd, ti'n gallu dweud, fi sydd wneud hwnna i gyd, so mae'n rhoi perchnogaeth ownership i chdi. Okay. Mae'n rhai eraill, ambell un, gwych fynd dros nodiadau, dwi'n eisiau gwario gorau amser ar hwn, dwi'n symud ymlaen. Sesiwn 3, o'n i'n sôn am trethu. Okay. Yr arian ma llywodraeth yn ei ddefnyddio. Dyna sy'n addysg, iechyd, amddiffyn, y fyddin, budaliadau, y benefits. Dyna sy'n maen nhw'n cael ei ariannu i ffyndio drwy codi trethu arna chi, neu arna ni. Okay. Mi fyddach chi'n talu trethu. Felly, o'r llywodraeth weithio yn codi trethu. Pam? Ac maen nhw eisiau gwario mwy o bres. Os di hynny'n digwydd,
Y trethi maen nhw fwy tebygol o godi ydy treth income, a sef y treth dwi'n dalu, y PAE, pay as you earn, y mwyaf ti'n ennill, y mwyaf ti'n talu. Okay? Felly, os ydyn nhw'n codi treth income arna fi, dwi'n talu mwy i'r llywodraeth, sy'n golygu fod llai o arian ym mhoced, sy'n golygu bod yn gwario llai os gymaint o bres. Okay? Trethi eraill, da ni gyd yn gorfod dalu, ydy treth cyngor, treth yswiriant gwladol, national insurance, mae hwnna'n dreth yn dod allan o'r income. Trethi eraill ydy treth cyngor, treth car, treth artanwydd, fuel, treth inheritance tax, treth etifedd, os ydyn etifeddu rhywbeth, ti'n gorfod talu treth. Os yw, mae yna treth arall hefyd, so y trethi dwi wedi sôn am, di trethi sydd yn effeithio cwsmeriaid. Un ar mawr arall i VAT, treth ar werth, ar hyn o bryd mae'n 20%. Os di llywodraeth yn penderfynu codi fo 1%, codi fo 1%, mae pris bob dim am dim yn 1%, sy'n golygu bod gen i lai o bres i wario. Treth arall ydy treth corfforaethol. Mae hwn yn treth ar elw busnes. Okay? So, os ydy nhw'n codi'r treth ar elw busnes, mae busnes llai elw, so mae gen nhw lai o bres i wario. Okay? Ac ella bod nhw'n codi prisiau er mwyn mwy elw. Okay. Chwyddiant. Cos byw, mae hwn yn andros o bwnc cyfredol. Dwi wedi newid chydig ar y data ers i fi wneud yr un recordio, achos mae data wedi newid. Llywodraeth eisiau mewn 200, sy'n golygu mae'r Llywodraeth yn hapus iawn i cos byw fynd i fyny 200 bob blwyddyn. A beth sy'n bwysig hynny ydy, os dim mynd i fyny 200, mae hynny'n iawn, achos fel arfer mae busnesau'n gallu fforddio rhoi codiad cyflog o 200 i weithwyr. Ond beth sy'n digwydd ydy dros y misoedd diwetha, mae chwyddiant wedi bod dros 11%. Mae chwyddiant bwyd wedi bod yn 20%. A be mae hynny'n golygu ydy, mewn ffordd economaidd, ydy bod, er enghraifft, chwyddiant yn Chwefror 2023 yn 11%. Fel da chi'n gweld yn fama, i gael y meiro i fyny. Okay? Fel dwi'n dweud yn fana, oedd o'n 11% yn Chwefror 2023. Be mae hynny'n golygu yn syml iawn ydy bod Chwefror 2023 11% yn ddrytach na Chwefror 2022. Oedd chwyddiant bwyd yn 20%, sy'n golygu bod bwyd yn mynd i fyny 20% i gymharu yr un amser flwyddyn cynt. A beth sy'n digwydd wedyn ydy, mae pobl gweithwyr fatha athrawon, nyrsys, pobl yn y sector breifat, gweithwyr yn y siop, eisiau codiadau cyflog i gyd fynd efo'r 11% yma. Okay? Codiad cyflog yn 3%, 4%, ond os di cos byw yn 11%, da ni'n waith off o 6-7%. Felly mae'r gap mawr yma rhwng codiad mewn cyflog a cos byw yn digwydd. Ond fel chi'n gweld, mae o wedi mynd lawr i 4.6%, sy'n golygu mae cos byw Tachwedd 2023, 4.6% yn fwy na Tachwedd 2022, sy'n well ar 11% yn mis Chwefror. Beth sy'n achosi chwyddiant, yn syml iawn. Os dyn nhw'n ddrytach i fusnesau creu nwyddau, maen nhw'n pasio hwnna ymlaen. Okay? Felly mae bob dim da ni'n gael yn dibynnu ar petrol, pris tanwydd. Achos da ni'n cael, mae busnesau yn danfon bod dim allan, mae busnesau yn cael stoc o bob man dros y byd, ac os yn costio mwy iddyn nhw greu y nwydd a cael y nwydd i gyrraedd nhw, er enghraifft, mae Primark yn cael dillad o India, os yn costio lot mwy iddyn nhw shipio, mewnforio y nwydd o India i Prydain, wel maen nhw'n mynd i pasio hwnna ymlaen i'r cwsmer. Okay? A sbylwch chi, dwi wedi tanlinellu hein yma, loriau, llongau, awyrennau, y person sydd yn danfon i Efri neu Amazon ac yn y blaen, mae'n costio nhw'n difynnu. Tempel arall i galw yn codi. Os di llawer bobl efo arian, a mae'r bobl busnes yn gwybod hynny, maen nhw'n manteisio. Okay? Effaith mawr o hyn oedd Covid, a nes i sôn am hyn, oedden ni ddim yn mynd allan yn adeg Covid am gyfnod hir, oedd ni'n gwario lot llai, so be oedd gynnon ni'n bildio fyny oedd arian.
A pan gathon ni'r rhyddid na i wario, dyna nathon ni. Ac y busnesau'n gwybod ac yn cymryd mantais o hynny. A mae hwnnw wedyn, ti'n gwybod, na roed lot o esiamplau i chdi o petrol ar un cyfnod yn eitha rhad yn ystod Covid. Pam? Syml iawn, oedd pobl ddim yn cael gyrru. So o'na lai o alw am petrol, diesel. Oedd petrol a diesel bildio yn stoc yn uchel, methu cael gwared ohono fo. Felly oedd y garages yma a'r bobl sydd yn gwerthu'r olau fel BP a Shell ac Esso ac yn y blaen, eisiau cael gwared ohono fo, so be nathon nhw, lleihau y pris. Munud gathon ni ar hawl i fynd yn ceir eto, o pobl yn neu mwy o ddefnydd o'i ceir, ac wedyn o prisiau petrol yn mynd i fyny. So effaith Covid-19, be arall? Pawb eisiau ni fel anwes. Be ddigwyddodd i prisiau cwn? Mynd i fyny yn eithriadol. Chi gyd yn gwybod am y Covid dogs yma. Covid pets. Cyfraddau llog, hwn nes i ddim wneud digon, dwi'n teimlo. Nes i werthuso y wers diwetha ac yn teimlo mae angen mwy ar hwn. So cyfraddau llog, interest rates. Mae banciau'n codi llog ar bobl am fenthyg arian. Mae gennau morgais. Dwi'n gwybod ni morgais gobeithio. Morgais ydy swm mawr arian. Mae dyn ni yn fenthyg yn mwyn talu am di, a dyn ni'n cael talu am hwnna dros gyfnod hir. Mae banciau hefyd yn talu ni os oes gen ti bres yn y banc. So, maen nhw'n chargio llog arno ti am fenthyg, ond yn rhoi chi am gadw arian. Cofiwch efo morgeisi a biliau loans, benthygiadau a cardau credit ac yn y blaen. Dyn ni'n talu hein yn ôl yn misol. So, os yw cyfraddau llog yn codi, mae taliadau misol yn mynd i fyny. Sy'n golygu, os di mortgage fi'n mynd i fyny, mae gyda lai o bres bob mis i wario. A os di biliau chdi'n mynd i fyny, ti'n blaenoriaethu, yn tanelli hwnna, ti'n prioriteisio y biliau ac yn sgil y pethau moethus. Os yw cyfraddau llog yn mynd lawr, yn yma taliadau misol benthycwyr sydd am mortgage yn mynd lawr. Effaith hyn ydy bod gennau fwy o bres. So, os gennau fwy o bres, beth dwi'n gwneud? Dwi'n gwario. Mae yna link i chwyddiant yn hwn, ond mae hwn o waith lefel A, os da ni'n gwneud y cyswllt yna, so dwi'n eisiau chi sôn am hynny, y ffordd fydd nhw'n defnyddio cyfraddau llog i reoli chwyddiant. Gall cyfraddau llog uwch fod yn wael i fusnesau mewn dwy ffordd. Rhif un, cwsmeriaid ddim yn gwario, gan oedd y taliadau morgais misol yn mynd fyny ac felly'n gwario llai ar busnesau. So os dwi'n gwybod bod morgais fi'n mynd i fyny rwan, neu mis nesaf neu mis wedyn, dwi'n mynd i fod yn fwy gofalus yn lle dwi'n gwario a neud siŵr bod fi'n gallu talu'r morgais, achos os na dwi'n gallu talu'r morgais, mae'r banc yn gallu cymryd y tŷ. Felly, yn ôl i'r blaenoriaeth yma. Mae gen busnesau efo'r geisi a benthyciadau hefyd. Mae busnesau efo benthyciadau efo loans a morgeisi. Ella bod nhw wedi trio ehangu, ella bod nhw wedi prynu warws, ella bod nhw wedi prynu periannau newydd a wedi cael hwnnw efo benthyciad. So mae costau misol nhw'n mynd i fyny hefyd. Hwn sy'n esiampl. A mae hwn yn effeithio miliynau o bobl. Yn 2020, rhwng 2020 a 2022, roedd cyfradd llog yn 0.25%. So be mae hynny'n golygu, roedd y banciau yn chargio chydig mwy na hynny, dweud y gwir, arna chi am fenthyg arian. Effaith hyn, o hyn wedyn, diwedd 2022 hyd rwan, really, mae nhw wedi mynd i fyny i 5.25%. Right? I roi hwn mewn cyd-destun context i chi. Cyfartalog ar average, oedd hyn yn codi morgeisi misol, taliadau misol pobl, 400 y mis. Sy'n golygu, fysa gynnau 400 y mis yn llai i wario ar beth i eisiau gwario. 400 y mis, lluoswch hyn efo 12 mis y flwyddyn. Mae yna 4,800 y flwyddyn. O gynnau hynny o blaen, sgynnau ddim o rwan. So mae hyn yn golygu fod gan bobl, dim just llai o bres i wario, ond llawer iawn llai o arian i wario. A dyna da ni'n neud, da ni'n gwario llai. Dwi heb sôn am hyn, pan oedd cyfraddau llog yn 0.25, oedd benthyg yn rhad iawn. So bydd pobl yn neud benthyg, achos o'n rili rhad benthyg. So pobl yn rhoi extensions ar y tai, prynu tai newydd, prynu ail dŷ.
Prynu ceir ar finance, achos o'r rhad i benthyg. Ond ar y llaw arall, hwn eitha diddorol dwi'n teimlo, ond mi ydw i, ella bach yn boring, ond beth dwi'n trio dweud ydy, os yn 0.25%, mae'n wych os ti'n benthyg. Ond dychmyga os ti eisiau arbed pres yn y banc, a ti ond yn cael 0.25 neu 0.3 neu 0.4, diolch ddim byd, so diolch yn annog chdi i arbed. Ond dychmyga di rwan, right? So da ni rwan 5.25%, pobl efo morgeisi ar ei gliniau stryglo talu morgeisi. Maen nhw'n dweud bod yna 3 miliwn o bobl wedi cael ei effeithio, 3 miliwn o gartrefi wedi cael ei effeithio efo hwn. Ond sbiwch chi os gen ti arian yn y banc, ti'n cael 4-5-6% o log. Felly mae'n wych i bobl sydd yn arbed, cynilo, ond y wael i bobl sydd yn benthyg. Okay? Sbiwch y trampol yma. Ges i hwn o'r BBX, mae hwn yn eitha cyfredol. Sbiwch, hwn, pa mor sydyn mae di mynd i fyny. Bob mis oedd taliadau misol mynd i fyny. Rwan, efallai fe rhain chi wedi sôn am di clywed am morgeisi sefydlog, fixed mortgages, a morgeisi newidiol variables. Da chi ddim eisiau gwybod hyn ar gyfer y pwnc yma. Ond yn syml iawn beth ydy hynny. Os oes y gynnau fixed mortgage sefydlog, ella bod fi wedi cytuno a wedi cymryd allan yn 2019 o fi wedi cytuno i dalu 100%. A dwi'n gwneud hynna'n 2 blynedd. Pan dwi'n dod allan o'r gytundeb yna o 100%, ella mewn 3 blynedd, ella bod fi yn cyrraedd hwn. So wedyn, mae di neidio fyny. So allan fanna, o'n i'n talu 700, ond rwan dwi'n dod allan o'r sefydlog i newidiol, a mae di mynd i fyny i 200 yn ychwanegol. Okay, so mae hwn yn ddiddorol. Sbiwch, sbiwch hwn adeg Covid, sbiwch isel o ddo. Right. So, gwaith economeg ydy hwn, os i'r rhain i chi sydd o diddordeb. Okay. Lefel diweithra. Uchaf yw lefel diwaith yn y Dinas Unedig, y llefawrion sydd â gael i wario yn yr economi. Mae pobl yn newid arferion. Os ti allan o waith, ti'n newid arferion. Os ti'n swydd i dan bygythiad, ti'n newid arferion. Ac yn lle bod ti'n mynd allan am fwyd, ella bod ti'n is-raddio i cael takeaway. Yn lle bod ti'n cael takeaway, ti'n is-raddio i wneud bwyd adre dy hun. Efallai bod chi'n mynd ar eich gwyliau dramor. Os yw lefel diweithra, ella bod ti'n newid arferion ac ella yn mynd ar wyliau gwersylla, campio, carfan ac yn y blaen. So mynd bod ar hynny, ond dyna sydd mae pobl yn ymateb. Efallai bod nhw'n penderfynu peidio uwchraddio ei ffôn ac yn sticio ar ffôn symudol hun. Okay. So arferion, habits, siopa. A sbiwch chi busnesau sydd wedi manteisio'n fawr ar hyn, Aldi, Lidl. Okay. Mae Tesco hynna wedi trio cystadlu drwy ddod â club card prices a be arall maen nhw wedi gwneud. Dod â mwy o brandiau value. Okay. Right. Felly dwi wedi gwario i'w hanner awr yn y recap so fanna. Dwi wedi symud ymlaen o'n y tips arholiad. Geiriau gorchmynol y command words. Dim ond rhai o'r ei dwi wedi dangos chi rwan. Okay. Ond beth ydy y command words yma, y geiriau gorchymyn yma? Ydy, mae hein ar ddechrau cwestiwn. Mae cwestiynau'n dechrau efo geiriau gorchymyn. Okay. Mi fydd eich athro chi neu eich athrawes chi efo rhestr o'r rhain sy'n addas ac yn bwrpasol i busnes. Okay. Felly, rhestrwch list. Be di hwnna? Ydy cwestiynau 1 a 2 marc. Okay. Rhestrwch 2 ddull o gymhellu gweithwyr. Bonus car cwmni. Eglurwch. Describe. So, mwy o fanylder. Disgrifiwch.
Okay? Ti'n trafod beth ti'n weld. Ti'n trafod y stori sydd yn y cwestiwn arholiad. Amlinellu, outline, cwestiynau 2-3 marc, sef, a beth di hynny ydy disgrifio'n fras. Hwn sydd yn eithriadol o bwysig. Be dwi'n sôn wrthych chi rwan, y 4... Wel, na i neidio i datryswch. Datryswch a cyfrifwch ydy lle gei di gwestiwn rhifeg. Rhifedd yn yr arholiad. Okay? Cyfrifwch llif arian net ar gyfer mis Medi. Cyfrifwch y newid canran o 2000, y newid mewn incwm o 2022-2023. Datryswch, solve. Okay? Ond y ddau bob ochr, sef gwerthuswch a dadansolwch, mae hein yn allweddol achos hein ydy'r cwestiynau estynedig, yr 8 a 10 marc. So, dadansoddwch ydy ti'n disgrifio rhywbeth a ti'n mynd pwynt yn bellach. Be dwi'n galw fo'n so what dwi'n galw nhw. Okay? So, nefer am esiampl yn sydyn i chi. Effaith cyfraddau llog uchel ar fusnesau. Effaith cyfraddau llog uchel ar fusnesau yw fydd gan y cwsmeriad sydd efo morgeisi llai o bres i wario. Mae hwnna yn bwynt syml. Ti'n dadansoddi, ti'n mynd yn datblygu hwnna. Okay? Mae gen nhw lai o bres i wario. Wan, sy'n golygu byddwn nhw'n gwario llai ar fusnesau moethus ac yn edrych am opsiynau rhatach. So ti ddim mynd â pwynt syml a ti wedi datblygu fo. Hefyd, mae dadansoddwch yn gwestiwn ella fydd yn gofyn i chi edrych ar fanteision rhywbeth. Edrych ar un ochr. Okay. Felly cofiwch os ydych chi'n gwneud pwynt, chi'n gweld cwestiwn 4 marc, neu 6 marc, neu 8 marc, a ydych chi'n dweud pwynt. Ar ôl stopio'r pwynt yna, so what? Beth sy'n ei ddatblygu hwnna eto? Okay. Yr esiampl syml arall. Pa mor bwysig yw cymhellu gweithwyr? Mae cymhellu gweithwyr yn bwysig oherwydd maen nhw'n mynd i weithio'n galetach. Marc, wrth weithio'n galetach, mae'r cwmni'n mynd i gynhyrchu mwy o nwyddau. Okay? Yn yr un amser, efallai sydd yn lleihau costau. Mae'r gweithwyr yn mynd i fod yn hapusach, tic, sy'n golygu bod nhw'n llai tebygol o adael. Tic. So ti'n datblygu dateb. Ond gwerthuswch, o hwn yn andros o bwysig. Ti'n edrych ar y ddwy ochr. Ti'n edrych ar un ochr, ti'n edrych ar yr ochr arall. So ti'n edrych ar y manteision, ti'n edrych ar yr anfanteision, ac yn aml iawn wedyn ti'n gorfod dod i farn. Felly cwestiwn syml sydd wedi fyny'n eitha rheol, ddim yn rheolaidd, ond newch chi weld o drosodd, mae'n siŵr wrth fynd drwy cyn papurau. Eglurwch, gwerthuswch y manteision i Mr Jones o fynd mewn i bartneriaeth busnes efo Mrs Williams. Okay. Be mae hynny'n golygu wedyn, ti'n dweud, wel, manteision o Mr Jones i fod yn unig fasachwr ydy mae'n gallu cadw'r elw, mae'n gallu gwneud penderfyniadau hun, ond ar llaw arall mae'n mynd lot o straen, a fes gyda ddim lot o sgiliau i redeg busnes. So dwi'n dechrau'r ddwy ochr yma. Ar y llaw arall, bys o'n gallu bod partneriaid sy'n golygu fydd yna fwy arian dod i mewn i'r busnes i sefydlu. Mwy o help, gallu cymryd gwyliau. Bydd y busnes ddim yn cael ti'n sal, ond ar y llaw arall ti'n gorfod rhannu elw. Ella ffrio. So ti'n sbio'r ddwy ochr o sydyn, a wedyn, felly yn fy marn ni, a ti'n rhaid y farn. Okay. Felly mae rhaid chi ddysgu be mae y gair yn olygu. Achos dyna sy'n arwain chi i gael y marciau arholiad. Biwch chi fan yma rwan. Gwerthuswch sut mae sound as a pound yn gallu cymell ei weithlu. Rwan,
mae hwn, sut ti'n gallu cymell y weithlu? Bonus. So ti'n gwerthuso. Ti'n dweud, beth sydd dda yn bonus? Ond effaith bonus wedyn ydy, mae'n gallu creu cenfigen jealousy rhwng y pobl sydd ddim yn gael o a rhai sydd yn gael o. Mae o yn siomedigaeth mawr os di pobl ddim yn gael o pan maen nhw wedi meddwl bod nhw'n mynd i gael o. Ac os ydy gweithwyr yn gael o, sy'n gret, mae'n costio lot o bres i'r busnes achos mae'r rhan o'i helo nhw. So ti'n sbio ar y ddwy ochr. Un arall, gwerthuswch sut mae Soundfound yn gallu cymell y weithlu. Camoliaeth. Mae camoliaeth yn dda achos mae pobl hoffi cael eu camol a mynd am ddim. Ar llaw arall, dim ond hyn a hyn ti'n gallu camol pobl nes bod o'n mynd yn stêl. Sbiwch, hwn yn bwysig hefyd. Amlinellwch. Gan gyfeirio at Seaside Suite, amlinellwch outline un dull arall i hyfforddi gweithwyr. A ti'n gallu deud, sitting next to Nelly, a ti'n egluro beth ydy sitting next to Nelly, o mentora. Ti'n rhoi mentor i rywun, ystyr mentor i rywun ydy, ti'n gallu cael rywun i fynd ato fo os ti eisiau cyngor, os ti eisiau cymorth. Okay. Eto, ymhorwch, advise, so ti'n gorfod rhoi barn ar y diwedd, a ddylen nhw ddefnyddio hyfforddiant wrth y gwaith, neu hyfforddiant i ffwrdd o'r gwaith. So ti'n dweud beth sy'n dda yn hyfforddiant wrth y gwaith, ti'n dweud beth sydd ddim yn dda, beth yw problemau, ti'n dweud beth sydd dda i ffwrdd o'r gwaith, ti'n dweud beth yw problemau, a wedyn ti yn cynghori, dod i farn. Dwi jyst eisiau checio rhywbeth. Na, dwi ddim yn steg. Right, oce. Un arall, nes i sôn am hyn yn un o'r sesiynau, dwi'n sôn am yr A-2, sef y cymhwyso. Okay. So ran canyn asesu. Mae bob un cwestiwn yn mynd i gael ei efo amcanyn asesu A1, A2, A3. Allan o'r holl farciau sydd ar gael yn eich pwnc chi, mae 35% yn A1, lle ti'n dangos gwybodaeth, bod ti'n gallu disgrifio pethau, egluro pethau, rhestru pethau. Ti'n gorfod cymhwyso hwnna wedyn i'r astudiaeth achos A2, a dyma sy'n bwysig. Dim hwn yn ôl o'n i'r cwestiwn diwetha. Ar hyn o bryd, mae adran dynol delyn packaging yn defnyddio hyfforddiant wrth y gwaith a hyfforddiant i ffwrdd o'r gwaith. Cynghorwch delyn packaging a ddylen nhw ddefnyddio hyfforddiant wrth y gwaith i ffwrdd o'r gwaith ar gyfer cyflwyno technoleg newydd. So, os wyt ti ond yn sôn am hyfforddiant wrth y gwaith, beth sydd amdano fo, beth sydd ddim yn dda, hyfforddiant yn y gwaith, i ffwrdd o'r gwaith, beth sydd dda, i ffwrdd o'r gwaith, ac yn y blaen. Os ti ond yn gwneud hynny, ti'n mynd i gael 7 marc. Os ti eisiau 6 i 7 marc, os ti eisiau marcio'r llawn, mae rhaid ti lincio fo i cyflwyno technoleg newydd. Enghraifft, os ti yn cofiwch mae technoleg newydd yn costio lot o arian. So, os ydy'r busnes yn dod â peiriant newydd sydd wedi costio 300,000, wyt ti eisiau rhywun, ti eisiau hyfforddiant efallai i ffwrdd o'r gwaith gan arbenigwr sy'n dangos i ti'n union sut i ddefnyddio'r peiriant. Rhag ofn bod ti'n gwneud camgymeriadau, rhag ofn bod ti'n torri'r peiriant. Okay? So ti ddim yn defnyddio yn y gwaith efallai, achos dydy'r person ddim yn arbenigwr, a ella bod nhw ond yn gwybod sut ti'n sylfaenol. Hefyd, da ni'n gwybod beth ydy'r technoleg newydd. Efallai bod technoleg beiriant peryg, so ti eisiau cael dysgu sut i ddelio fo'n iawn. Yr offer sy'n dod efo fo. Y proses. Okay. Ti'n gorfod sôn am camgymeriadau. So ti'n gallu cael y marciau am ddeud, dyma di hyfforddiant wrth y gwaith, dyma sydd dda, dyma sydd ddim, ffwrdd o'r gwaith, dyma sydd dda, dyma sydd ddim, ond ar gyfer technoleg yn newydd, dwi'n teimlo fod hwn yn bwysicach oherwydd. A mae hwnna wedyn, mae hwn yn gwestiwn estynedig, a mae hwn yn mynd â chi i'r 8, 9 a 10, i'r band marciau uwch. Okay? Felly, tip enfawr fama iawn. Pan da chi'n darllen cwestiwn, mae angen i chi, pwydwch yn poeni bod chi'n ein llanast ar y cwestiwn o darllen o. Tanlinellwch
darganfyddwch be mae'r cwestiwn. Ella cymwch funud i feddwl am y cwestiwn. Paid â brysio a ti'n meddwl, o, mae hwn yn gwestiwn reit hawdd. A ti'n meddwl bod ti'n neilio fo, ond dwi ti ddim, ti'n ond i cael 6 allan o 10. A ti'n meddwl bod ti'n neud dda, achos ti heb weld y gair ola, y geiriau ola cyflwyno technoleg newydd. So please, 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 am unrhyw gwestiwn, sbiwch yn fama wan, gan gyfeirio at Seaside Suites. So mae rhaid i chdi gyfeirio at Seaside Suites. So sut sy'n gallu, be fysa rhywun yn gweithio yn Seaside Suites, gweithio ar y til, so sy'n eisiau hyfforddiant gan rhywun profiadol. Okay. Ond deud yma, gwerthuswch sut mae sound as a pound. So mae rhaid ti ddarllen y stori sy'n dod efo sound as a pound, a dall beth ydyn nhw, a wedyn lincio fo. Okay? So dangos, so mae 35% yn A1, dangos gwybodaeth, 35% yn A2, sef ti'n lincio'r gwybodaeth i astudiaeth achos, a dyma di astudiaeth achos, darn yn y top yn fama. Okay? Felly mae yna fwy ddo hynny fel arfer, ydych bod yna ffordd baragraff i'ch benno. A dadansoddiad gwerthuso ydy sbio'r un ochr, sbio'r ddwy ochr, dod i farn a datblygu atebion yn effeithiol. 30%. Dwi bron dod i ben. Cofiwch adolygu. Okay. Swnio cyffredin yn ydy. Ond cyn bapurau. Mae yna lwyth o gyn bapurau ar gael ar wefan Cybac. Okay. Mae yna rhywbeth hefyd o'r enw Question Bank. Dwi'n gallu mynd allan. A na i jyst dangos chi, mae yna gwefan GCSE Bite Size. Diolch yn berthnasol i Cybac fel y cyfryw, ond mae yna lot o destunau sydd yn addas iawn ac yn berthnasol iawn. Dwi'n hoffi YouTube, Two Teachers, okay. Fideos bach byrion, tasgau bach syml. Okay. Maen nhw'n ddiddorol. Na i just newid hwnna. Right. A just dangos i chi, so gofynnwch i'ch athro neu'ch athrawes fynd â chi drwy wefan Cybac lle mae'r cyn bapurau. Be sy'n andros o bwysig ydy bod chi'n edrych ar y cynlluniau marcio. Maen nhw ar gael ar wefan Cybac y mark schemes. Mae hein i gyd ar gael. Jyst mynd yn ôl ar y system. Okay. Cynlluniau marcio, maen nhw mor ddefnyddiol. Ti'n gallu gwneud y papur dy hun, a wedyn ti'n gallu marcio dy hun a gweld yr atebion. Mor ddefnyddiol. A mae'n rhaid insight i chdi hefyd, os yma marcwyr y marcio. So gyfynnwch i'ch athrawon chi fynd ar gyn papurau, lle maen nhw ar gael. Hefyd, maen nhw ar gael i chi, dim jyst i athrawon, ti'n gallu lawrlwytho cynlluniau marcio ddi ar Cybac am y 3-4 blynedd diwetha. YouTube, Two Teachers, dwi'n rhoi y link, y logo yn fama i chi. Da chi'n gweld o yn fanna gobeithio. Ia. Ac yn ola, defnyddiwch adnoddau Calan Cymru. Dwi wedi sbio ar rhai sydd wedi bod dros y blynyddoedd. Mae yna dipyn o adnoddau yma ers y blwyddyn cynt, a sna mi wedi cael ei ddyblygu. So, dim ond fi, o beth dwi wedi weld, dim ond fi sydd wedi gwneud cymhelliant ac hyfforddiant. Mae rhywun arall wedi gwneud unig besnachwyr ac yn y blaen ac yn y blaen. Felly mae yna lot o wybodaeth yna, defnyddiwch nhw. Right, a dyna fo i fi. Dwi wedi cadw yn drych ar trawr bron, dwi yn ymddiheuro. So, dwi'n mynd i basio rwan i weld os yna unrhyw gwestiynau. Diolch yn fawr. Does na ddim cwestiynau ar hyn o bryd. Diolch, Mr Jones. Croeso. Felly gobeithio fydd yr adnoddau o fydd i chi. A gai dymuno pob hwyl i chi yn eich arliadau ffug sy'n dod i fyny ac yn yr arliadau sy'n dod i fyny yn yr ha. Diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl fawr.